Reka tubashimire kandi tubahe ikaze mwe mukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho gatanu kuri gatanu. Ni amakuru mukurikira ku muyoboro wacu wa YouTube tubagezaho amakuru n'ibiganiro biba bitandukanye, aho by'umwihariko twibanda ku makuru aba arimo aravugwa hano mu karere k'ibiyaga bigari, by'umwihariko tukagaruka ku ngingo z'ingenzi nk'umutekano ndetse na politike. Kuri wowe rero waba udukurikira uri hano mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hirya no hino ku isi, tuguha ikaze mu makuru yacu kandi twizere ko umeze neza. Reka rero tunyarukiye hano mu karere k'ibiyaga bigari, duhere mu Burundi, tubabwire ko mu Burundi kuri ubu Evariste Ndayishimiye bivuga ko akomeje kwitegura intambara ngo yaba yasuye abasirikare bari ku ikosi. Nk'uko rero amakuru yamaze gushyirwa ahagaragara, biravugwa ko perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye kuri uyu wa gatanu tariki ya 27 Nzeri umwaka w'ibihumbi 2024 yaba yasuye ku ikosi bamwe mu basirikare bakomeje guhabwa imyitozo ibategura kwinjira mu gisirikare cy'u Burundi. Nk'uko byakomeje gutangazwa, biravugwa ko abo basirikare perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yasuye, nk'uko perezidanse y'u Burundi yabitangaje, ni abakomeje ngo gutorezwa mu kigo cya gisirikare cya Kamu Mabanda giherereye mu ntara ya Makamba. Nk'uko byatangajwe rero, iki kigo ngo kiri muri bitandatu biri gutorezwamo abasirikare b'u Burundi mu buryo budasanzwe. Ni amakuru yakomeje kugarukwaho rero n'ibitangazamakuru bitandukanye, nk'uko n'ubundi perezidanse y'u Burundi yabitangaje. Rero kuri ubu amafoto perezidanse y'u Burundi yashyize ku rubuga rwayo rwa X ruzwi nka Twitter yerekana Evariste Ndayishimiye wari wambaye impuzankano ya gisirikare akurikirana imyitozo y'abariya basirikare bitegura kuba abasirikare, gusa ntiharamenyekana ibyo yababwiye. Ayo mafoto anagaragaramo bamwe mu basirikare bakuru mu Burundi, barimo umugaba mukuru w'ingabo z'iki gihugu cy'u Burundi Jean Prime Niyongabo. Amakuru aturuka mu gihugu cy'u Burundi avuga ko iki gihugu kiri mu myiteguro idasanzwe y'intambara, ndetse ngo iki gihugu kikaba kinifuza abasirikare bashya bagera ku 5,000. Nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa rero, kuri ubu abo basirikare bari gutorezwa mu mashuri atorezwamo abasirikare bato abarirwa muri 6. Ibyari bitari byigera biba mu gihugu cy'u Burundi, kuko kuva mu myaka irenga 20 ishize bitaherukaga kuba muri iki gihugu cy'u Burundi. Umwe muri aba bofisiye rero bo mu gisirikare cy'u Burundi aheruka gutangaza ko hariho amakuru y'ibanga ridasanzwe ari mu gisirikare cy'u Burundi. Muri iki gihe ngo hari amashuri 6, 2 ari muri Kamu Mabanda mu ntara ya Makamba, 2 muri Kamu Mutukura mu ntara ya Cankuzo, 1 muri Kamu Bururi n'irindi riri muri Kamu Mwaro. Buri shuri bivuga ko usanga ngo ryigisha abasirikare bagera kuri 800. Bivuze ngo igisirikare cy'u Burundi kiragira ngo cyakire abasirikare bashya hafi 5,000. Uyu mwofisiye yakomeje agira ati, ibi bintu byaherukaga kubaho mu gihe cy'intambara muri 2001, niho twakoze ibi bintu tunabigisha mu gihe gito. None ko icyo gihe twari mu ntambara, ubu habaye iki? Ni ikibazo n'abasirikare b'u Burundi bakomeje kwibaza, by'umwihariko batarumva, aho bavuga ko bibateye impungenge ndetse n'urujijo. Gusa andi makuru aturuka mu gisirikare cy'u Burundi avuga ko abarimo guhabwa iyi myitozo ari abahungu gusa, mu gihe mu busanzwe hafatwaga n'abakobwa. Doko ubwo nyine burumvikana ko ari amakuru adasanzwe, cyangwa se abarimo gutegurwa mu buryo budasanzwe. Abari kwinjizwa mu gisirikare cy'u Burundi kandi ngo ntihari kurebwa ku kibazo cy'ubumenyi bafite nk'uko byahoraga bigenda. Undi musirikare yavuze ko mu kubinjiza ngo babashyize ku kibuga bakabereka aho biruka. Avuga ko uwashoboye guheza ikibuga wese bahise bamwakira. Bayoye abo babonye bose, cyane imbonerakure n'abakozi bo mu ngo. Akavuga ko rero ngo bigaragara ko abakuriye
ababakuriye badakeneye kubona abasirikare bafite ubumenyi, ahubwo bakeneye umubare w'abajya kurwana k'urugamba. Gusa nk'uko bikomeje kuvugwa, hari amakuru avuga ko perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yaba ateganya kohereza bariya basirikare muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho u Burundi busanzwe bufite ingabo zagiye gufasha FARDC guhangana n'umutwe witwaje intwaro wa M23. Amakuru akomeje guturukayo n'ubundi avuga ko batayo 17 arizo zimaze koherezwa mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse kuri ubu hari gutegurwa batayo 18, ibisobanuye ko u Burundi buzaba bufitiyo batayo 15 kuko hari eshatu zamaze kuhavanwa. Amakuru avuga ko u Burundi bufite muri Kongo abasirikare babarirwa mu bihumbi 10 gusa. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yifuza ko bagera ku bihumbi 20 kugira ngo amafaranga Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo imwishyura yiyongere. U Burundi kandi buravuga ko kuba buri mu myiteguro y'intambara, mu gihe mu cyumweru gishize havuzwe amakuru y'uko bwaba buri kwitegura gufatanya n'imitwe ya FDLR na FNL mu mugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ni nyuma y'inama yakozwe yo kunoza uwo mugambi yahurije mu ntara za Cibitoke na Kayanza igisirikare cy'u Burundi n'abakuriye iriya mitwe yitwara gisirikare, nk'uko amakuru yakomeje n'ubundi kugenda abitangaza. Reka rero ngushimire wowe wari ukurikiye amakuru y'ibiganiro tukugezaho 5 ku muyoboro wacu wa YouTube. Komeza ukurikire amakuru y'ibiganiro tukugezaho, gusa kuri wowe waba utarakanda subscribe cyangwa se abone bitewe n'ururimi ukoresha, reka nkubwire ukandeho maze uzajya uba uwa mbere kubona amakuru n'ibiganiro tukugezaho. Si ibyo gusa, kuko ushobora no kumanuka hasi ukatwandikira muri comment ukatubwira ubutaha inkuru twakibandaho, kuko tuba tuhabaye ku bwanyu. Ikindi tubashishikariza gukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho, gusa murabizi ko mudahari tutabaho. Reka rero bashimire.